ohia pa yesa enema mono no etimi apagya immune system na ho odene nkwamoa no yes nkwamoa no say ye be ye immune system na nkasa na be na as a topic okay say ka say bia immune system a nipa bebre na nim say ye no white blood cells no okay eno ni immune system sir ye system say they can reproductive system na on say hwe oba wa wodi nyina kofa wo maaye nyina okay bema wo sexual organ ene wo baby a sperms ni fa na sefo ni nyina ye system enti enye one ade ba akopɛ na ka say ye system whole system sa na immune system no etie so enti wo fa lymphatic organs mo na sefo nyina be ka de white blood cells mo na sefo enti ye wa horo na kabo ma ye system okay yeah that ko ye be den ye be immune system ko ye ta boso na ye ade nso aya ehia se wo se sua sa sa na tie okay enti say we a fresh fruits na e boy e ma e boostu sa ahoɔden a ya immune system ni hia e dia fight yare no no kwasem we ni padua mu no e boostu ni papa because say immune system no na ye fancy o me sojafo wo ni padua ni say last be em say ye shase pa na ye kan yeah ofa amina and I say is it in the general term no kra den say army ni mu no yo o de fancy forces no okay forces no because your army your navy and your air force yeah omo na kan bom and omo bo oman ho ban nti ofa army na omo nam asase so yeah omo bo ho ban asase okay and afa navy na naval base wo no omo so ebo ho ba wo nsuo so obi be fa nsuo so aba be high no omo na esi ano kwan air force no so na wiem from emo no so bi fa wiem anase from aba sa na immune system na dey etie enti bia no sa forces wem no wo mo no they are awake mo ho den no mo so nti wo kwa they train okay enti ade bia ade achi ade esa bia no omo train omo de kopim say omo be up to standard to fight against any enemy that enters okay on the journey it say ti wona yen so ya anye immune system no hwe na say de tie na na tie ya ma bibia ma empage na ho odini mu a na say de how na de me ni pedua ndi say sa ni ma wo ya be boa ma immune system atimo no so nyina ho odin apagya na ho odin mu no e de akon tie yare wo aye ba yi mu no e say so ye de ye ne sa de boy immune system ai bi ni fruits aye de ye di ho asem okay ti say ye ne sa bo say be ma tambia no na ye no ase yare de ya ma say ye ne no tonkwanta ya pai na obi ni mu secret na ne say udi nuaba e fresh edi atosode e no so na ya ho odin ye de wo da fan say bibi de say anka busuan okay anka busuan anka omukuta batem twade say anka busuan yes tangerine anka tware chese tangerine your friend tangerine yeah na fa say akutu lemon okay sana orange ankasa sana bi am say bitter fruit okay grapefruit okay bitter orange yeah omunyina mo ya busuan omunyina wa busuan ba kona mu omunyina ekuta vitamin C vitamin A and other vitamins okay but key pa wompa vitamin C vitamin A no okay vitamin C ni vitamin A no omuye dwuma snoopy e woni padua nim e de boy immune system ti say pese enyi ahode na aden na yen kopa e no obi okra ope vitamin C a na okoto drugstore na otafre but anka no manka anka ba hokra betimi aye ho adwuma lemon ba ko twade ba ko lime ba ko so akele asan ti yen hye ne so tiefo na yemwa na gonema yesu ane sei no say yen sa ohun ebe ma zani ya kan say anapu a day keeps you away from a doctor afo but who hwe ne sa de a wan hwe because o jamane boarding na me da be na metimi anya apo ba ko da bia da be eno no afo sin say obe yare na wakoda ho na eka so egu so yeah eno so de onya ekose your doctor ansa de a uni ano your penod uni ano because sabre no enyo na obeka se mepewe dabi sa akokra na akoto a o be se mepe sa we o mpajo dabi o we de o nyamam de mani ho ba wa hu ni okoto aduru aka se mepeduru we na mepeduru dabi uni say the doctor atra ma won na dey I concord enti say o na won to me ka say dabi I was say concord mepeduru say we come am kakra dabi
Utiminka. Ebi kura so no person duro o ma ese free wo. Enu ni bi wo so a doctors ne dey bad doctor aya na no adi yo. Atre bi a. No, omo dey bad. Timu se radio. Ase enu we di ase ya dozo, we da bro so. Enya sem ketewa. Na duro na nkasa kura na se na esi shape ne kura dog etimi bu abam. No ni bi wo wa de ma wa kese pa se mbe mene we. Bro so. Enso aduro pa de ene aduane a wodi. Ene aduane a wodi. Aduro pa. Wodi yi a da bia wo eden. Sanity an wasem kura ne se. Isa fruits ye kan ho asem. An ade ba ko esa wo pa. Ya no so akutia nyarwa pa. E be say antioxidant. Okay. Antioxidant so ye nu bi ewo mu a ya no so ye de. Eboa ni padua. Ekun etia nyarewa. Yedi wo di sa fruits na say fa say wo di watermelon a. So do ni mse nso na wo. Me de watermelon na me die. But enuanu nu e wo sa nso na wo chingu wanum ko ye mo no. Enya de ketewa. Aye. Nya de ketewa. Ndi me sere bebre say obi wo ha be ya na de achi ze kura drink wanum be 2. Asi chire na ne kala no. Ne kala ya e de ahya wanum be se 2. Energy drinky. Hoping say bi kura we san no ka ho. Bi wo kura no de bo life. Say ma ye hu say what yi. Yes, what yi. Better. Hey, sister idea ube hu ni bia be ko ne shop na drink isi nanim. No, je say wanya kukudo no ahia gu glass mu na say opese ehu say oye defo. Wow. Antioxidants. Bo na yi na mena. Na emma ebre wu nyina ase. Okay. Say enipa bi o ho ase be wo de hwe wo bia bi wa bo say be asa bi ya wadi mfie aduanan ba hu na asa wadi mfie aduason. Forever young for no. Onyini da. Sanity. Eye sa. Eye duaba wodie. Fruits. E made bia wo liki young. Na so young. Sanso na the other ways so doctor they won't any fruit ni eyi nso no. Wo hwe nanim a wotimi di mfie bi ma no. This ono na ka say oh pendru o mi sha o. Wonam na nkasa kora no. Because the ecosystem no emwa. Because obi odi sa na ma we ni fruit na se for no. Even ni skin kra ni skin. Aye fe. Sa vitamin C ya ye kan citrus C say and kamo no normal wo skin no ye kama. Kama. But ye ni pa no aye say ase ye pe di nipa ye mpe di nipa anyame eden aye din large bones na me ka say so person ka auto dura go to God's pharmacy nyame pharmacy ho God's pharmacy ene he me so kire ene ne kwaye mu hu nyame ne pharmacy ne ho men ka drug store no bi nti asiesa drug store ma me lokin pa cho bie we ma ye okay Ezekiel chapter 47 verse 12 quotations ni so de egu doctor tirimu na me doctor Emma antidoki ebie trade na men kai would say you Facebook live Mr. Omo amohwe yen wo Facebook no mo like why social media handle no my liberty fm sana TikTok nso sa mo like ku kokromoti bebia kokromoti ni wonu boso e je say wo like na program no ye hu se de ye ni eye mo fe na ye mo akono na ye mo denso se abere bia doctor say na da je betna ha esom mo sompa enu ntimi social media handle no my liberty fm mwa mine now the liberty fm no asoso me so like it fa comment bra question bi apeso bisa doctor efe nua ba ene yesua ho no fafa Facebook live wo na menkan emfa ma no nkire wase anase wo nyi wase mbisa no ano we a share no obi nya akonya enhwe bi won say aerobi ewo down ho saa eno so do nsa boso a kire say wo de koma obi ama ono nso anya akonya ahwe bi sanse doctor wo som yesumpa o de obeya ma ono so appreciate no eno ne de me kire we ntimi sra like na fa comment bra na wo wi a share no obi nya akonya enhwe bi say wo hwe yen so na like ya mesere say wo be like minim say obeye ntimada wase nyamisha antidoki msra wa bia kan maye Ezekiel 47 verse 12 okay osina asuo no nsu no ha ne ha na nnua a wodie ahodo nyina be free okay na ha rempo na naba rensa ebeso na bosumi mu efri se ni nsuo no kronkron bia na efri sene na naba beye aduane na ha aye aduru wow na baba ye dey aduane na ha so aye aduru the same text na called Revelation 22 verse 2 the same text Revelation dog Revelation saying 22 verse chapter, verse 2 okay yanko
Revelation 22:2 or say AD7 no. Yes, ADB the atoso amayo. First one 47:12. Okay. Ezekiel 47:12, but it's in the Revelation here. Mo enti antidoki kan maye. or say ni kuro no abontene mfimfin. Asubonten no afa nu nyina na nkwadua a eso aba ahodo dumienu sisie. Na esoso na babosumi biara. Na dua no ahan na wode sa amanaman no yale. Dua na hahan na wode sa amanaman no nyina yade. Muni aduaba no na mofa hahan no. Sa yade. Eno na omo pe but the antidoki kai Revelation was where the papa. Antidoki says you be my. This MC say 22:2. Ose na kuro no abontene mfimfin. Okay. Of the street of it. Asubonten no afa nu nyina. Okay. Na nkwadua a eso aba ahodo dumienu sisie. Which bear 12 manner of fruits. Okay. Na esoso na aba bosumi biara. Na unim. Aha no, my doctor wa daromo. 12 manner of fruits no unim. Debi. On say wo bosumi dumienu na wo afim. Sa. Bosumi bia aduan so aduaba foforo. Bosumi bia. It was say 12 manner of fruits, which bear 12 manner of fruits, and yielded her fruit every month. Bosumi bia. And say bosumi we eso apple. They say July money we eso apple. The next month it say so abrobe. The next month Anka. Every month bia grapes. We said 12 months there. Watermelon. It's something sansa. Na be chance here. Wow. No na say one. Last verse no say say ho no. Ase na dua no ahan na wode sa amanaman no. Dua na ahan no de sa amanaman no yade. God's pharmacy. Kwa yemu ampa. Yemu yensema doctor Mr. Shima no shim. Why ni nyina. So, about God's kitchen onyame in the kitchen. Wasa wo muka say? Oh yes. Hey. The Janu beba oba. God's pharmacy. What's nya ne muka say aka ho. Ene ni aka ni nyina. Ye ma ye natural things no. Eno na ye no ama akoye mu. Na ko say ye ade. Oh yes, oh yeah, oba time. Hwe Empress. Dog. Sa woti we. Mama dog iti we. Abran fa cheti we. Okay. Woni me say mo na se bianka mo we fie a mo ye ma mo na mo taye aduane. Bia na nati we obeya aduane kura. Onim ye onim da mi fast fancy. Onim ye. Dog emfa nye example. Wo de fa ho ye na me. Dog. Enya ma me nye nipa boni ni. Mama na she wani. Oh, so na ano. Nipa beje di nu owu. Nipa beje di nu owu. Dog me ni aba. Owa hen. Ha no ha me na. Me born ai kontombo ne nkate. Na me say me na me defend o. Kontombo ne nkate nkwan. Katikonto pa, even katikonto. Obi beka say easy to say, difficult to do. Enti aya na me mpese cuisine sofo abode mo benya me ho asem. Me na wone makasa say wonu ansu ehie kura ase ehye. But what me kan kire me kan bibi foforo Mr. Wa. Enti ye aduane na, aduane no ano. Okay. A science. Cooking is a science. Wow. Enti ye nyansa ni